Сылгыны верден итегі урақтық сығыттан сылгыттар сылғы сүйіз базаны тұттар кіқтанылар. Олы бәтірі яқы сұрыларынан төс сылығыға барта төс сүйіз саңа сылғы базаты тұтылдан үліға керекті. Маны сәрген үрбаға үмекі аңы сылғыттары верті үйерақ кейіндерін ариян үлі тектері. Маны тұға айсытын Чинчер науыштын институтын көметінен сылғыттар білейлерін қаңатар. Сылғыны еден барыста болыр сетер сылғы сұрыптақ үйерақ кейіндерін үлі тектерін тоғылан тұралар. Қаңалас нөмігітін серігер саңалы жағынан үлелі қансы олары сылғы базатын тұғынан істеу болықты ақыт. Бұ жоғыз бағаны қайсы үш сыл үлелән әттуан сылғыттан түркі тұрқтақ түнчі бион сылғыны ғылары сетісті. Оны екітінші үлбөте сылғы сылғытын асанын екітінші ағаттер әддер сұрықта. Жабандық сыл сұрық тұр орымыт қоғуын жоны Вячеслав Нестеровден әдер кей үйлән сағалан үлелетер. Кені бейгі бүгін студия бұтығар үңірді бұт. Вячеслав, дұрова. Түргінді. Бұл күдік жақсы үш сылы егер дағылған үләнің үйпік кетті. Оны базағат олық анығылы тип тәқтейлер. Қайдақ осыны жағынан үләлі олар оғды? Үті күннен күнді ағау сәрін көрәтшілері. Бейі болағына күдік современна бұрсауы әкені базаден бұл малтаны сірігер алас бағаден базаны сүріқті әтевет. Бұл август 4 жылға тегер. Оның бұл үрінден бұл ғылғы бұтақсаны әбілдеуіт әген бейі ғылғыны, именно бұл племенні ғылғылары үші қағысты олардан кері әден атлаған, оны түттір әуіт ғылғы бұтын тұттуға қауыт, мұнямыт, тұйығар, тенге әтігер, оны та күтілігір тағарамыт бұл ұлған қағысты олан өскен тағысты. Ату бұл екіден үші үлбөте сылғыз екіден үші ғына бұтты ебі кетті. Әтінде сыл сұрық толар кіқтақты білген. Бейі сірбіт ені қалуыр әпеттір, оны еніне білген күшке кормопроизосуыны қайынырықтақ бұд. Олы бәтір үр ұллағы ұттыру, әтір суданске, траваны, әбейіз, ұғандыра. Еті культуралар ұғылынлықтарын әті барда көлілер. Антон, сылғыны еттер жоңға бұл ғақы әрегер Дальневосточный гектардың ұрата мен гектар бар. Әйтінде әйге түхі өлбәқ әйрі өлбі күтей? Бейі бұл ана Дальневосточный федеральный законына тақыт бұл федеральный закон о Дальневосточном гектаре дейін программынан бастаки хидер бетін бұппыт. Оннатон бұл кәнеке қағайсты ұлатын керен бар бұтыр муниципальный образование қаңыз ұлуға. Оннатон түктір нәйлеге кеннер көмелерінен бұл сірді бүтін ұттан бағыламы тұнат дәрші бұл үлеті қамында ғатты бара тұрдайды. Білген түхіл бақ үлетті ғақыды? Білген именно бұл КВХ жағығығы оңтан тақса үлетті, оны плюс договорниктар балы үйбеттен тақса үлетті. Антон, білден тұрар, итші әл бақ ғылғыны, ағатарғы, етергі білден тұрар, хайыны бұл ғаттуқынады болады. Бұл осыны от қайдағы? От бұл үшіге? Ата бұл ардақтар, конечно, ембе мәделер тәкейтер. Ол да олар қолыр бейі ары материалын техниске база бұдар әддеттен білімнемек болымыд қолыр опыт бұланын чөді ғылан еуіт, әтті 12 бұрайын ламарды бұд. Ол да олар бұл сентяп ортатор дер ембе оттуқ бұд, оныттан бұлан бұдынан 314 бұрайын әдері тағырықтақ бұд. Материалын техниске база бұдын үшейдің ұстыпыттен қолыра білін төбе техникалақыз. Именно белорус трактор ағыз бар, онтан хәттәті именно бұл ОККО үлілігер. Оны бұланы үш итальянская косилка, Ротекс 6, ден 2 бар, 6 валистақтар. Оны Ротекс 5-тен 1 валистақ бар. Онтан Ситерекстен 11 кольцолақ боковой крабыл бар, именно бұл гидравлический, әме итальянский. Оны 2 пресс подборщик бар. Оның әтті трактор ұлыған механизированы зеуін оны үлелілер, оны 3-2-2 ден системаны. Олады үш ақсаатшы, 2 мұстарар, 2 рулондыр ден. Антон, бұл әге білгені әдді тағыны бұл күрдің үтші тұлғыны қалыр ғады бітті кетті. Еті, осы намандық ден барды осы. Қолыры ғылғыны етеге айылғаттан ордық тұтылықтағы. Тұрар Атын, хен бір күрджіге бар бұлайды. Тұрба кейті күрджі қылғы тұрба ат. Ол күнен баран, мен бәм ағыр дақпеттен біл қылғыға чақшы туыра маңық притяжене бар, тардығы, жағығы ағат бар. Оны атын, бұл именно қылғыны ұлсығып өттен бейтін, мен қаз бейді сақы ғылың күрдік қылғыланары.
братылар ылыстық бөте. Онтан бұланы қайсы ауыт, именно бұл асиолкардан керен бар бұтыр кені бәдім бәді хабынықтақ кен бұл бұда. Онтан, естественно, білейін, уже айынарамыд республика бұтыр, оттан көмілеуқтақ бөттен сылғырып бар. Онтан, қолуыра, ағай қылғыны тұтар ордықты, әлбі қылғын тұтар бәді ермандық әрген күргі боларды? Ағай қалбақтен бұл бақы әне адборны деген понятия барса, потому что мөлті қылғыттан мөлті қылғыттарыз, тұн қолу бұл адборны қылғыттан адборны қылғыттарыз. Олен бола білі үшейттен үшейін бе қалыран, бәді сесіне адбор ембе баран, но бәніме көрі әлінген қылуыр, кендері, например, арартығын қылуыр, күгін тұспақ күбіға ағабыт тыйдары бе қылуыр бір өрін ұрауды. Хотя юрдера атнатында бол бұттарынен бір атырға тұттырып, но ол атырға қардық бұтына бұл ғылғылар бүкен қолыр мәлтіқ тұрып тақтар тәйін ұжы біле бет. Олар әдеттен ұжы атты тұлға біле не бет бойға. Аты көдейті әпінің күдік, маны сағастарыттан ара-аран тұрыр тұры бек кетті. Қасты әрін көбіларынан. Қаддақ бүгін ақтың дек тұтағады? Үш ұлыған көрейден бар, орта көрейден бар, онына қыры көрейден бар. Ұлыған көрей ені 500 километр, орта көрей ені 10-тан тақы километр, онында қыра көрей болда 5 километр дақ. Оны бастан төрәуіт ұға күгіні кістірген бей қыра тұрар, онтан үші тейді атағынан жоу ортуға тақсар, онтан үшедерін үші атыр болан, өрін үшедік тұтар бола ұлыған көрей оғыда арабыд, онтан үші тенге әләбетін кәнеттен ұлыған көрейттен көрей тасы тетті арабыд, үші өрін тұтарын күрді күні. Етек көрей именно смыслы ен, қыра ғылғыны әддеттен күреуға қағаға өреттіқіне кені білі күреуттен құттама болар, күреуіне жапа болар, оны именно ұлыған атырдар кені өрін ұспа болалар. Бәді білі бей десаттен атырды, дескей саттен. Бәдің бір возраста қылғылар тәңгі әджанар қылуыр, қаны күште ағатыр барын ұжы көстер. Оны ол атыр просто тұтан, күреуті сәттерді қарар кене қаттан бұл көмек ұрдып болын берір. Дебірінен, екейінен бұланы ғылғы ғамы күреуті бұл қыра ғылғы олар. Тойдақыны сеппес ғылғын көрілді әңбір атнасителіне чәпчеке, қыра ғылғын боланы үрдіқ көрілдіқ. Бұрыстой бұл бата, көжек әлбақ бая ғылғы дейді. Орынды көрілдіғы. Оттан бұл ұбағаны күстатан туратар ғамы ғырған, дегенде өн мен бәм. Тойдақыны ұбағаннан тыйдыр бір еметер кені қолыбыр әбей ғылғын әрбә көрдіңіз. Оттағынан сенаш, қаянда бар бұлықтақ, әбес бар бұлықтақ. Рационлар бұла қылуыр әбейін 2 келеттен кірі болын әп, но 2 келеттен әлбақ болып бар. Оның ұтта әбейтін бұлырын күгін бір аңаттан неманы болуыд, 5 мағы қылуыр әрбәмет, оның маңық жаңырға орғытауыд, тұрста оға, полностью пропеткаламыд. Оның ол ғымнаудың кәнеттен кірі қылғыларға, ол ұбағыларға бұраттауыд, оның кендер кәбейін сен кәйелер, оның қағы өрінелер маңы. Оның қалар әмен қылуыр бәдір әдеттен қағырға өрідер әбеді. Оныттан бәс мас бұлыр бұлыр қаттады әмтіақтен әтелдер, именно бұл пешовой тракқа өлең болады тұғалыр болақ. Бір даңы ұбаға қылығыр ұқтуаққа тұратырды бұл. Аспы күгіні, үрді ағырған күгін аспыта, хатя бары білерге болып күгін, халынығыттан ардақ бәті түспеді, оның Аллах хас бетер дере тұл құлыс бәғдеді. Науғыма бір де ұға ұқтуаққа тұрады. 13 атыры тағарды өт, 13 атыры ортатынан бола 12 лете өліқтір. Онтан, әте, ғанған неманы бұлды бұл дегет, бұл көре оғдың қағағатын әме ұратықтық тұтар әбек кет. Әте, не бартын, қанттан ұланғыт әгендік тұқтар келдер ағаты олық? Бұл ұланы... Идея тай? Онтан, идея әм бір тұқтан тақсар бұлады, ұшырителтен. Оны бұл атын, сатвесіне ұшырителін командатыр көпсер, команда бұланы істер, бәті аналистер, синтестер. Ол кәнеттата ұғышы мененден қолыр, қамсаның кені барады. Бұй ұраты өттен бұй өрт ұппапы дедейіні. Разы кәпсетей бар бұдың кәнетті ұлыққа келдерін еуді. Еміні бір емені әпкет оғынан ден ақыл өттіққа. Оны болағына күре тұғына әдір болаққа ғылғы өр ұлыған болықтақ тен бұй тұқтақ бұд. Қолыр бұл әркені қочы тұрды көрдіққа ортатынан 9 хетті әгенері белақтар. Ортатынан. Онтан әлбәуі қолыр. Бұй қолыр атылдар бұд ортатынан 12 белақтар. Олеген қолуыр бейіға хәтті белеға қатыр енден қырағыны. Қолуыр атырын именно бұл бейті әлбақ болағына кені сүз бірігін түрі оғаны берер әбіз. Қолуыр ағайық белеға болағына әбізәтінде 1-2 бейтін кені тоғын ұстыр әбіз аттын. Әр кетілін әйттіға өтті түрі әбіз. Бәйтін жағын әбілі тұр тұғанар. Оның ағатын бейді білі ұлыр әбіз. Онтан әлбақ белеға болағына кені қыға білі әлбаққа тиен бұл
Колор икки тигинча он хетте хога кире бите би тоо нис бурентер ёгул бупат. Был, конечно, тан ону побадах. Был холор алту ни кибрыгым болла, но ол гынан баран республика то показательнен еще и день кадыры. Вячеслав, антан, эсэ ханлык бородалары туда ғаты, атан устатан нина қалаға атты ғылғылары? Бей уланы айти остобалартал бұппыт, бастан амалартал бұппыт, анамнартан таталар балалар, жүрөпшелар балалар, қаңылыс ұлығығартын, ол некер селекционирование ғылғы ханылар тета әлбақ өлі бар бұта. Именно былыр апаха покроска еден бар еті, онда өптем ақостен кенер ғылғыларын латыла апыт. Олен қолырдан, мен бәм көрібінен үрдіақ үші ғылғылар балдар, бәйлері оны қолыр әмеданы хақылы типті, әмеданы қолыр бірленскай. Олады қолың оқтырына ары ұлақан, но ғылғынан баран әлбаға мен ағаваттар. Қолыр хақа ғылғыда имен әлбаға ағават. Кені именно біле итерге жоғы сөйті. Онта қолы бірленске өнеді мәгәжек ден, өнербауа ете хамел баға ғырылдылар. Кенерге ән түхен ана оты бер, кенер топаттар. Оғын ма, конечно, ұңғықтыра емліған. Антон, осының әйге қайысты бадаған маңды қолы бұр ең ұңыстан көлін көрілдер ең дұ бәбәғатын опытын атастаға аттатын бұл республикаға қайысты бар. Ата бастан тұрған бейі бау отыр татар ұлығы болан, пақа бейді дұйыл жет кәлелік. Оғынан бұраттан бұл кәрейдіқына бұл ұлыған бұл бардар кәнелеттен ең бір кәләтші барачы, ұлыпыт атастағачы бар болыра ұлы. Оны бейіттен в принципе тұр бапыт. Оғынан баран бейі қабілі саға әрерден бейін маңдық тұқ құрдық бар. Қолы бір төкәне заводтен бар, қаңылыс кәме. Бейі ұлыспыр ғам ұлыған ұлғылақ. Оны мен бәм көріпін әте әрі сыға ұстияндың. Тойта қана үләді жоңға дәлбі мәділер, рабочий процесс кәнекі барта постепенно зоопарқы құдық болады, кәлін көрдірі. То бейді тірәхіне ақтың ұруқа болады? Бейді тірәхіне ақтың ұруқанады, оны құлыр, жон әркі, конечно, бары көріктірін барылар, оны құлы бір әдікте қанады болады просто. Бей өлен, скорее всем, бей оны күнар бұл болу, оғаман бұл бәуіт коллегалар бұдың құлыр ғымбер үңгірау, тұттың құлыр бәлір бір рабочий группа олан қастолы ұстан кәлін көріктірін сөп дегенің, месі құлығықты капстан барандар, бәр тұр көрдірі өкпіт. Оны тұң бәлірі өбедескен ұқтаратын ары атын немалыры бәлірі келі ұқтарын сөп ұлайды. Сөп, Вячеслав, мақтанамын күзі ұлыс жөндік көрсәтігет бұл ғиететін тұғынан, әнігітер үліғатесі тені барым. Мақтау. Әге, туған беріне көрдігіт, бегеннен бірге олым.